Bismilláhir rohmánir rohím. Aziya 18 tarík Dhisembor 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur modé assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dec loi félaiye Mog bagiye bekkúne perecan gorér. Ar kissú maincé kúci gorér. Añáráre Araci banaiye hoór. Tarare Araci banaiye de bóle. Ham no óibo ar, Mog bagiye bekkún loi félaiye. Endilla kissú hotá koumottú giya óde ki nuksan óde, koumor dil perecan óde, endilla kissú hotá hoór. Ére cahe yián buzí de, íba yá akérettí, Moloi Moksud ar nam dóijje akérettí. Hoódde ar ham no óibo. Ar tarár farar gurufot hoódde bálla eçé hotá ekkán aiccé de. Bodda, Moloi Moksud tará tabbe no. Tabbe goré de maincór fuain hodún asé. Tabbe goijjé de endilla hodún asé. Moloi Moksud tará tabbe no. Moloi Moksud taráre dase cáf banaiyé de, cáf Moge. Endilla ekkán kilif onora fúnor falla. Allahe, añí de mobail ibár thái giyé hísafe onorare fúnai no farir. Toh afsusor hotá, iman hoóde yián, Allaye zodi iman hoóde yián loi zagói, buzurgottú yó loi zagói fare. Boro afsusor hotá yián. Loi zaibar somot añí buzurgor gín ainnúm, awamor gín no ainnúm, endilla honó hotá nái. Tuñí zeddúr jahiliyoti goríba, heddúr tuñí nuksanot táiba. Te taré te Moloi Moksud ain hoór, baki yó hoódde ziyán yián te zane, Allaye zane, añára honó hítar oti loti fotir bútore kiccú no. Tarár gurufot, farailla gurufot, turufot, ham tamam mazé hoódde todde óit fare. Toh, ain hoódde, yiáno loi félaiye, ar no bái, tana cók ziyán asé, yián eriya. Yiáno Moge de asé 55 dinor ne 60 dinor mazé loi félaiye hoór. Cók Prusi Mengkén ziyán hoór, híyan tái giyói, yián mazé Cainar uan yián asé, yiáno loi félaibo hoór. Ar ICAP hoóde yiánoré yó loi félaibo hoór. Toi cóor, ar dec azad goillé taráttu ín loi féla no foribó né. Ín no loilé tarár dec hondilla azad óibo. Yián ekkán hotá nái né. Mone mone mon kala hát deri. Mone mone mon kala hát deri. Inor fijottí ekkán Min Aung Hlaing ottí doñr sajis asé. Naki íte dec eri di féla? Yiáno añára hoi no fari. Añáralla eri dilé muckil nái. Cúruttu kiccú no accíl, ehóno kiccú nái. Sámmo kiccú no táibo. Gulamor fuain gulam. Endilla hozzon maincé cáf bointo saádde. Allahe dor tole ki manúic ín eddin no foribó né, hoborot eddin za foribó, zibá óuk. Koumoré beci cáf bointo saádde yián beci deri no táiba. Ankarib hodade tole zaiba goi, mui tuñí beggín meçir tole za foribó, eçe hísab goribó maincé. Zibá óiba ógoi. Min Aung Hlaing ottí iín cóor ókkol di féladde, iínor mazé ekkán doñr sajis asé. TNLA, MNDA hoódde hítara de ham ói giyói. Ítarare Sinai kobzar mazé gorí félaiye, fúrai giyói, dóri félaiye ítarare. Héndilla aró bout cóor ókkolor mazé dóri félaiye. Sinaiye bek gorí félaiye. Ín de motolob loiyóre goré dé. Óite fare Bormar zoriya Cina uddá baña zaibe. Bormar zoriya Cina uddá baña zaibe. Entezaror fol miça. Toh entezaror fol zottót miça, tuáñra entezar goró. Hádis Kuran endilla hoó dé. Kaferore sáñt diya ze zagat beci óibo, hé zagar mazé musolmanor ekka gorí komzuri no óibo né? Zará Allar Rosulore sine, Allare sine de híbattu himmot táa de. Allare no sine de híbattu e Mog bagir uore, Mog bagiye cáf banaileyó gom laibo masalan. Mog bagiye cáf banaiye hoilé híbattu dil aigge fán kúci laibo. Ene age de héndilla kúci, zará age ore moza faiye, hítara behétor mehesus gorí fare kúci hoilla cis diya. Toh, tuáñttu cáf bana foredde óile Mog bagir boinno, yián golot óiye, musolmanor bonita buliyóre, jonnotor dhake dhake foóñsi faitta hom se hom. Baki janaza foróinna uddá muckilor sáñte faiba. Rohingya koum ine honó hotá no foóra. Bos bekuf boniyóre hammán gorí dibolla saá de, ói zaiba goi ódde. Apke ehón roiye aikkáp, Cokpuru, zere zere Cinar kissú sombot tombot asé, sairgán fañsgán cóor roiye, Tonguyo loi félaiye, no loi, eilla teilla hodún hotá neelaiye. Tóile ar diyan cóor asé, tinnan cóor asé, ine loi félaiye. Toh iín eri dedde héçe Bormaye zudi mare, iín duniyai bekkúaye zane. Duniyai olar hof maredde, Bormaye mor kéyalor mazé. Kiyá? Manúic mare, manúic marer, Bormaye en hoódde, étalla duniyai ola ókkolor hof maredde, mor kéyale. Manúic marinne soó, manúic maittam buliyóre, manúic iíne hodún, endilla hodún laçagara maincé dec azad goré fán mor maincóre dóri mari no faittó. Iín zane. Tui lagai di roiyé de kiyólla, ítarar áta kosúr bana bad de mor kéyale. Óile íte noóile dec eri di félaibolla kucíc gorér. Yián ekkán tar policy. Yián óile manúic uinore kosúrir gurat loi zadde. Marile hunikiye oddúa fitti fitti hé, fitte fitte handi no fare fán. Beci maijje hoda handibálla hono sahara nai. Tui aiyó manúic inor áta hín gorábar. Bormaye zodi kissú goródde óile hono duniyaiye mati no fare fán. Endilla ekkán kissú gorábar. Eilla diyan plan dahá zar. E Mog bagir foti Rohingya koumor 90 fisod, 95 fisod neta, ziín iman sára neta, iín bekkún héçe zoitta. Iman sára neta, iín bekkún héçe zoitta. Tuáñra en táijjo niki héçe, ítara tuáñrar haiñe haiñe, hodome hodome hóbor dedde héçe manúic asé. Aikkáfor mazé 20-50cán faraiyó, 20-80án faraiyó de asé, hókumote sorkare bañdí diye, dure dare gorí félaiye, héen goijjé, héen goijjé, héen hoór. Fúnodde no ni. Toóu aikkáf kessú no goré, dure dar gorí age furai féladde, ehón dec Mogor átot giyói. Ziíne dec Mogor átot giyói buli buzér, sorkar uggwáttu dec hunikiye loi no fare. Sorkare no mare de. Borma sorkarottú beci plan asé. Dec azad gore de, manúic duñra de, maincóre duk de de, beci plan asé. No mare de. No gore de. Accá, ene. Toh maincé de asé ki gorer? Maincé de asé ki gorer? Ziíne hom elom, yani hom buzóinna, iín imanor hótara. Toi zará kissú no buzér, no zaner, ítara tháar deki dec azad ói giyói. Íte honodin Rengumor hotá félai eró aikkáf uddá suge no dehé. Arkanor rajdán ziyán aikkáf asé, yían uddá suge no dehé. Íte Monduttú Busidong giyé de híyan ettór ken dec buli hoiyére córe mori zargói. Monduttú Busidong giyé de ettór ken dec enkor. Arkanor manúic cóte no za. Bormar anace kanace cótor mazé ekzon no, 1000ot uddá ekzon no foóñse. Ek farattú duizon. Ken? Ek farattú duizon, ek farattú tinzon. Endilla ikká tikká ekkána duñri dañri le to endilla hátzon, endilla ek farattú duizon, ekzon. Házar, 4000 manúic asé, 5000 manúic asé, 2000 manúic asé, hotóba 1000 manúic asé, inti duizon, iíno fadda. Yani ki, Borbadi cokolot mazé góttu dáil goi de, héilla téilla guri guri gil goi. Toh ítara kessú dekíle deikké Bormar kando korom. Ar honókiye kengóri dekíbo? Yíantu Busidong ek gari soil lagiyé, ekule soil mong goi buli soil ek gari aiba aniba ese de ettór ken dec bazin, moni mokor fundor fai ken ettór, dekí fool ói gilam boi, éilla téilla kessú báfer de. Ítara kessú no sine amam ókkol. No deikká. Ín loi buddí goródde aksar issá. Honó uggwá maincótte tuñí fusár gorí soó na. Aikká deikkó né, gal mari faribó de kessú no sine. Rasidong deikkó né, aikká bora gottí, añár de hoi no fare. Ar mosolla hotá, fañsá hotá, diyan ekkán cíkké, ya funta funta hoiyé, homfara bade homfara, inting, éilla téilla hoi faribó de, ya de telebicónot dekér, borna kessú nai. Toh te zodi hoó, añárar ekkán busot, aññí zani de héddurot, añár bus, añár elome hoódde, Bormaye eri dedde diyan waja. Óite fare íte dec eri di félaibo. Étalla ítar dec eri di félaibo, mane ítar hókumot eri di félaibo, dec ítare dec gosái dibo. Kiyá no maredde étalla? Marile dul uddá no táibo, mura fara ziín bonduk hóssa gorér, bum hóssa gorér, híin zodi fara arat maille kessú no táibo. Network loiyóre, network ot mazé fit gorí goríyóre, plane solai gile dafor, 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 dafor foriyóre. Beggún céc ói. Toh no maredde yíanolla buzídde, yían óile te dec eri di félaibolla, dec maincóre gosái der, boni aiyók. Te eri dile toh honó gom no óibo, dec maincóre gosái der. Ítara bonok. Ítara untú bonok, ítara intú bonok, sare dahotte manúic boni aiyók. Boni aiyóre uor mikká uçé dóile dec aññí asté gorí cúçiyóre zaiyum. Zaiyum boi héndilla ekkán plan. Yá zodi no, arekkán plan añár demakor mazé dóre. Duniya olaye manúic maror, manúic maror, manúic maror, en hoi hoiyóre beci Min Aung Hlaing ore kosúri diyé de asé. Ei kosúri yíanore íte de asé surar fan lager. Kosúri diyé, duniyaye apre thong goijjé tar fire ore. Tui manúic maros, tui gom no, tui endilla, tui ondilla. Beci hotá ókkol no honiya. Ei hotá hínore de asé te duniyair muúntu súri zaibo golla buli ore. Tar military dóra de, tar military mari féler, tar military re suraer, éilla téilla hodún gorédde. In duniyair muúntu bol lodde bol, endilla ekkán demakot táiye. Honó ekkán ekkán óibo. Aziya ratiya, goto hailla aziya, nebitti maredde, durum, durum, durum maredde. Ene, óibar nai, loi zaibar nai. Honó kessú óibar nai. Monduttú, nebitti yíantu zodi fosahali batteri yíantu nebitti durum gori mare, mura haindat, mura bekkín zori zaibo, uggwá manúic no táibo re. Toh cóorot no mare buli buzir, maincór sikkera tikkera hom óiye. Kiyá añárar koum sikkera aile na, añárar WhatsApp ot uçí aiyé de duk faile, moille, toille, folna dasana óile. Toh koum de honó no sikkerar. Te marit fare, ítara de asé honó kessú bonduk tonduk no fane, ín hoçé di zaibo. Ín hoçé loi zaibo. Ítara azad goijjé de yían keéngorí híyan uddá tuáñra hoi no faro. Ene te kessú Mog bagiye kessú bonduk wagaira, bum wagaira faiyé de hoçé loi zaibo. Ín aze handok gorí loi gilé ata hañsé loi zai fare de. Toh durottú óite tiki tiki zodi zaga hínore hoggwá dure dare, dure dare gorí hoggwá maille durum durum beggín furi no zar goi. Endilla mare deri. Mog bagiye keéngorí azad goijjé hoódde hín uddá hoi no fare. Guzorodde. Azad keéngorí goijjé so. Uitará age gáñthi eri di félaiye. Hon tará military age gáñthi eri di félaiye. Tarár manúic kessú basaiye. Manúic hoçé aidó zai de tambari zata aiyóre. Manúic dóijja aiyé de tambari zata aiyóre. Héçe uddá aigí manúic héçe aiyóre, héçe dóijja aiyé de. Kessú manúic basi giyói, kessú manúic basi giyói, tuáñrar no hoóir hotá iín. Keéngorí baiccé ya keéngorí no base, tuáñrar no hoóir. Kessú manúic baiccé. Ar kessú manúic no base, toi héçe añárar manúic ó kessú no base. Kiyá añárar Boicómurgi Ataullah sáb aban, de asé eçe hoto dóilla manúic loi giyé, Bormaye ziyól maijjé de manúic asé, tabbe dóijje manúic asé, ham goittó giyé de manúic asé, kuli loi giyé de manúic asé, hoto dóilla manúic asé, hoto Rohingyar hoto part loiyóre hotá hoi héndilla manúic ói giyé de asé. Toi zane. Toi éilla kissú Rohingyar part ókkolor manúic asé. Añárar ziín imandari ham goré hé partor manúic no. Toi maincé uitará agottí hér bútore Mogor manúic asé, ítara hotókkonot ki gorér no gorér, ítarare information der. Toi ítara gañthi eri diyére ze zikká fare ikká no zar gine, hoçé lota agi, eçé lota agi, tam bari zar eçé udda. Niranto Maranto hoódde hodún boicó uggúa zibá accíl, boumu, ítare zimmadar, ítare tam bari zar intu dóijja de. Tam bari zar intu dóijja de. Aró bari dóijja de, ino beci issá. Toi eçé hodún tágil goi, ziín sara gañti gañti aner, híin ziyól maijja manúic eçé. Ziín sara gañti gañti aner, híin etti, héçe bútotti ziyól maijjé de, hé manúic híin intu eçé sara gañti gañti neeladde. Zará niki baáre accíl, ítara age neeliyóre daigi ratiya. Há? Toi añárar kissú maincé, ítara dóil, ere Moksuda tara dóil. Aró héndilla íba de sobsete dhoóñr gua. Koumor bútore íba sobse dhoóñr gua. Toi hítara kiccú ham faibálla buli óre ham óiye. Ítara kiccú yiántu ham faibi, ham faibo. Tara beci duñra dañra gorér. Ke tarare sáb banaiyé de hoçé ukilor lainor mazé, zocor lainot, zocor lainot. Eçé hoódde, eçé hotá yiánot fúniba tui. Zocor lainor mazé zoc banaiyé de no. Moge amor goríbo. Sáb, cúor, híin beggín Mog óibo, íba hon zator elóm zane eçé, íbare sáb hone banaibó. Sáfor fiyon hodún nai ni, fiyonor fiyon. Mane, sáb de beggín Mog. Kiya musolmanore fáñci diya foredde óile Mog sáb ówa foribó. Toh, íba ki? Dolil Allah buli óre íbare banaiyé de. E moiggare banaiyé de dolil Allah. Tuáñrar maincór áta inore añára giya didi. Tá kessú no óibo, kessú hál no óibo, beggún Mogor átot giyói, añára eçé sáb Allah inor manúic iín din hotá, Allah, Allah, Allah ye imanor sáñte moot goré no hoó zani. 24 gónta kafer dol bafo dóile, kafer but fuzi ore bona no fore. Kafer but fuzi bona no fore. Tuñí kafer boinna. Tuñí kafer boinna. Bangladecót mazé, Bangla bácar mazé Kuran zibáye translate goijjé íba Hindu. Bangladecór mazé, Bangla bácar mazé zibá Kuran translate gorí ore, bara ara Bangladecót bekkúa soler. Íba zobordos uggúa Hindu. Kuran íbar maáni sóiyi óiye de óile maincé no forer, no maáni buzér de no. Zobordos Hindu óiye de. Thokkor Hindu íba. Kuranor maáni kula hale bángi maincé forer. Ene. Tui aiyó bafo cisiya. Endilla uddiri. To hámmakka kafer bointe but fuza gora no fore. Tuñí boinno de heddur ma but fuza goródde. Óiyo de heddur ma de ham óiye. Allah toufik douk, zai, dua goijjo, incállah. Hamor, hamo nai, zirano nai, illa tailla ma time zar goi dibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Noóile de fottí hoi fittam. Tora mura, zaniya mikkar, héilla mikkar kissú hotá ari. Kiya? Osol alham ki balham hode moris bara no osol ham. Iba hono hode, hode moyuma okkole. Koumor bútore hode moyuma nai ni. Izara sokol mikka manúic asé din hoi ni diba. Hode alham ki balham. Moris bara no osol ham duniyat dóri ere gosor, gosor, gosor. Uitara yó hín buzedde. Ín fattir gila zara itara ín ki hoibo? Osol ham de Mogor loi miliyore, muúntu fijottú miliyore, solon na, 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 ha. Eilla buzedde. Allah toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.